Omu butumwa bwa Purezidenti obwashomwa omuhwezi we Jessica Alupo, yaagira ngu Uganda etaire amaani omu bya saayansi kandi ngu ekijungyereza ekitairwe omu mwanya nikiija kuyamba eihanga omu bya saayansi. On 7th November 2022, Uganda made history by launching into international space her first satellite, Pearl Africa Sat-1. It is important to note that the satellite was made by three Ugandan engineers. It was also fully funded by the Uganda government and launched by the USA's National Aeronautics and Space Administration. Esande ya Sayansi na Tekinologye ebairemu okworeka ebintu bya sayansi kandi abahangu omu bya sayansi okuruga omu Uganda n'aheeru beetabire omu saabiiti ya sayansi egi. Baasi enu ei turimu nibagyeta Kayoola EVS. EVS nikimanyisa amasanyarazi, neekozesa amasanyarazi gonka tekozesa magita goona. Neerubata distance erikuhika 300 kilometres aha charge emwe. Okucharginga neetwara esaaha emwe n'ekicweka kurora oracharginga yaijura battery yaijura. Kandi turi ha mworeko gw'ebya sayansa. Twine ebintu bingi ebi turakora muri Fundibots. For example, turasapotinga oba turayamba abaana omu kilaasi, omu classroom, turayamba abaana okugira ngu babase kwega ebintu ebi bataramanya ebiri mu around them. Dokita Monica Musenero, omukugu omu bya saayansi owaahika aha kuhendera esande egi, naagira ngu gavumenti eyetebenkaniise kukora buri kimwe kyona ekirikubaasika okuhagira ebya saayansi na tekinologi omu ihanga. So njagala tulabe sayansi nga akola, tugenda kulaba ebintu bingi nga bitandika okuyingira mu katale, mujja kulaba ba innovator bangi nga bawagiddwa nga balina we batuuse, tujja kutandika okulaba ebintu bya Uganda mu supermarket nga tukendeeza ku ebyo bye tujja ebweru. N'abo abayiiya bajja kulaba nga bawulira sapooti kubanga ebbanga lino lye maze mbadde nzimba sisitimu egenda okubasapootinga kati sisitimu eyo eri ready. Twagaaniiraho na bamwe ababaire baine emidaara y'ebya saayansi kandi ebi nibyo baatugambira. Baragira ngu tubereke exactly eki turikukora and of which ku twatura kubereka abaana baba interested bareeba ngu barabaasa kukozesa amagezi agu baine ku developinga science concepts kandi babaase kukozesa ago magezi kukora robots, kukora automatic house, kukora remote, kukora automatic door. Amakuru aga gaashakwa Damba Tadeo ahabwa TV West.